Le 2, c'est très, très, très important. Aïe, aïe, aïe. Voilà. Oui. Donc, qui veut prendre la parole ? Ben, je vais prendre la parole. Alors, Clodo. Alò, mwen, sa an té vé di pou Clodo, pou pa nou oubliyé'y, é fò nou fè an manifèstasyon. Fò nou fè an manifèstasyon, an pa konnèt kijan, si sé Michael ki kay fè sa, piske sé ou sa, bon, nou nouvo adan ce genre de choses. É donk, mwen, sé an pwopozisyon ke an ka fè. Ke sa pa nòmal ke ni on non-lieu pou Clodo. Donk, fi a Clodo èvè bofis a'y, fò nou kontakté yo, é fò nou rèfè démach, fò nou rè-ay douvan tribinal, vwè pwokirè, pou yo pé chanjé sa. Fò nou doubout, paske Salen, sé sa ki rivé, é yo ka tjwé moun an nou, é apré, ou pa ka tann palé dè sa ankò. Donk, fò nou, Gwadloupéyen, fò nou mèt nou doubout pou afè-lasa, yo jijé'y, paske la, yo pa jijé'y. Yo fè konsi jouné-lasa, sé té on jouné nòmal. Lè yo ka di'w non-lieu, sa vé di ke sa ki fèt la, i pa fèt. Dakò ? Donk, nou la jòdla pou ki biten, pou nou pé mèt dé choz an plas. Donk, anlè lis a dèmann an nou, anlè lis a sa nou ni a fè, fò nou mété afè Clodo. D'accord. Oui, oui, oui. Effectivement. Un applaudissement. Voilà. Voilà. Oui, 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 oui. Et donc, l'affaire Clodo, donc là, on parle du thème de l'affaire Clodo, effectivement, ke an pwokirè-la mandé an non-lieu, é éfèktivman, kon mwen menm an fè an vidéo, an di ke éfèktivman Gwadloupéyen pé ké valé, en. Si éfèktivman majistra-la, Gwadloupéyen pé valé, paske nou vwè sé vidéo-la. Kanmarad, ki opinyon asi sa ou tann asi Clodo ? Alò, konsènan sa an tann si Clodo, sa jis pa nòmal. Sé on enjistis an tout non a'y ki ka pòté tout valè a'y. Sé vréman on enjistis. É mwen, antouka, adan lézavansé k'an ka vwè, pi bèl biten an pé di jòdijou, sé dè yè ou avantyè, an tonbé si on vidéo où an vwè fi a Clodo èvè mari a'y ka pasé anlè sa nou ka kriyé on média altènatif kon vou menm. Sétadi Le Média. Dayè, non a'y sé Le Média. Le Média. É an di, si yo rivé rantré la, an ka kwè ke, dapré mwen, moun ké sav. Paske nou sav trè byen ke lè lé média mainstream, kon sa yo ka kriyé lé média mainstream, sé biten yo pa palé oubyen biten yo ka kaché, paske natirèlman, kon moun té ka èspliké talè-la, pou on média fonksyoné, fò ou ni lé mwayen. É ki moun ka ba'w lé mwayen ? Ében, sé la ki ni la. Sé la ki ni la. Ou, si a pa Léta, sé la ki ni la. É ki ka ba'w on enfòmasyon, jan-la yo vé ke ou tann li, ou konprann li, é pou ou pé fè analiz a'w avè lé zéléman yo ba'w. Dakò ? Donk, nou pa bizwen di plis ki biten ki sa. Mé antouka, lèfè ke i pasé si Le Média, an ka di mwen, sa ké pétèt pran on lòt dimansyon. Voilà. Merci, merci aux médias, merci, ben, un bel applaudissement. Donc, merci aux médias qui continuent à relayer la difficulté que Fatia et Christophe ka travèsé avè lafè Clodo, fanmi a yo. Alò, Sylvie, ké ban nou dé ti mo asi sa. Alors, asi sa, ben, évidemment, comme tout le monde, moi, je suis révoltée, hein, quand on voit la vidéo, quand on voit la violence avec laquelle le monsieur, qui est pourtant d'un certain âge, a été extrait de sa voiture, et quand on voit les conséquences, ben, c'est totalement révoltant. Encore une fois, comme tout à l'heure, j'ai déjà dit, ben, ça peut arriver à n'importe qui d'entre nous, parce que si on sort avec une telle violence un monsieur âgé de sa voiture, ben, n'importe qui d'entre nous peut être sorti avec la même violence de sa voiture et finir comme Clodo. Et ben, nous, les soignants, on a fait notre vidéo de soutien pour dire, comme nous a demandé la famille, justice pour Clodo, non au non-lieu, justice pour la Guadeloupe. Donc les soignants, la vidéo est déjà en ligne, elle est déjà sur les réseaux. Et je pense que toutes ces vidéos, elles sont en train de faire le tour du monde. Et c'est probablement ça qui fera que le non-lieu n'aura pas lieu. En tout cas, moi, c'est ce que je souhaite de tout mon cœur. Voilà. Bien mèsi, bien mèsi Sylvie. Éfèktivman, ban nou opinyon a'y, nou ni on kanmarad, voilà, ki mandé avi a'y osi, swanyant, swanyant an nou. Nou pa di swanyant. Wi, parèy pou Clodo. Bah, bien évidemment, hein, on a tous vu la vidéo et puis le résultat du tribunal, hein, du procureur. Pour beaucoup, hein, c'est une grosse injustice à laquelle évidemment la famille ne devait pas s'attendre. Mais on connaît un peu le système judiciaire, on connaît comment ça se passe quand c'est, enfin, les bavures policières, tout simplement, hein. Et je ne dis pas qu'on s'attendait à ce non-lieu, mais bon, j'ai envie de dire que moi, ça ne m'étonne pas tellement. Après, bien évidemment, il faut se mobiliser, parce que c'est une grosse injustice. Comme a dit Sylvie, ça peut arriver à n'importe qui, à n'importe quel parent, n'importe quelle famille. Et il faut que ça s'arrête. Il faut pas que ça se reproduise. Il y a eu déjà d'autres affaires comme ça. Il faut arrêter ça. Il faut pas que ça se reproduise. Et effectivement, c'est la mobilisation, je pense, de chacun. Ben, aujourd'hui, il y a les réseaux qui fonctionnent bien, il y a l'information qui passe, il y a les médias, il y a, enfin, les médias qui veulent bien passer ce genre d'affaires. Bah, il faut les utiliser pour informer, pour sensibiliser, pour mobiliser, et qu'on arrive à ce que, bah, cette famille, elle, de toute façon, Clodo, il reviendra pas, malheureusement, mais que cette famille trouve justice et puisse faire son deuil, et pas sur une injustice. Voilà. Bien mèsi, bien mèsi, kanmarad. Bèl aplodisman. Vwala, koté, ban nou avi a'w asi sa, kanmarad. Wi, donk mwen, an vwè vidéo-la kon tout moun, en, an fèt. Donk, sé asé violan. Sirtou lè misié ka mèt pié asi chapo-la. Sa partikilièman markan. Donk, vwala, mwen, sa an ka di, sé ke, bon, sé dé biten ka rivé osi, ki domaj, en, nou ka vwè sa Ozétazini menm atravè tout manifestasion-la yo fè la. Sa ke nou ka mandé, sé ke lé moun ki malad, sétadi, an prensip de baz, ou pé pa détèsté an moun ke ou pa konnèt. Donk, si on moun ka détèsté déja an endividi ke i pa konnèt, sé ke moun-lasa ni on pwoblèm sikolojik é fo i swanyé'y. Donk, ke sé mésié swanyé yo, de tout fason. Mèsi. Bien mèsi, bien mèsi, kanmarad. Alò, nou ni akoté, nou ka mandé éfèktivman kanmarad-la osi ban nou dé ti mo pou Clodo. Ében, sé on maléré istwa. É nou tout vwè vidéo-la, en. É sé klè ke non-lieu-la, sa pa aksèptab, sirtou pou fanmi a'y. É an ka èspéré ke kanmenm, jan-la nou lévé pou George Floyd, nou ké lévé ba Clodo. Paske kanmenm la, kou-lasa sé on boug an nou, en. George Floyd sé té on nwa, wi, mé Clodo sé on Gwadloupéyen. É nou tout vwè vidéo-la. É sa maléré a di, mé sa ka fè on boug té ka fè nou analizé sa. Jan-la yo mèt pié, boug-la kouvè tèt a boug-la, sé on sòl cho, èvè ou ka mèt pié a'w si tèt a'y. Moi, j'appelle plus ça un homicide involontaire pou mwen. Krim, sa té volontè, sa té prèske prémédité. Si ou rimaké di, sa té prémédité, ban mwen. É lè ou gadé, sa ka, spirityèlman, si ou vé alé pi lwen, sa ka rèvin an imaj ke lè ou ka vwè on sòt de anj blan ka pyétiné on dyab nwa. Vwala. Ében, lè ou gadé Clodo é George Floyd, sé menm sèn-lan. Alò, fò nou byen konprann la, é adan ki monn nou ka viv, nou pa dans le monde des bisounours. Tout sa ki ka kwè paske yo ni on travay, yo ja ni vwati a yo, yo ja ni timoun a yo, yo ni kaz a yo, lavi bèl. Awa, lavi pa bèl paske yo ka ba'w tou sa, mé yo ka pwazonné'w o klòdékòn, yo ka fè krim, yo ka tjwé nèg a 67, yo ka fè konbyen, mé ki tan nou kay lévé? Ou ni Bino, ou ni lé gran frè, ou ni sé endépandantis-la ki mò adan crash avyon-la. Tout moun sav ke sa pa té on aksidan anlè-la. Sé 40 an apré sa, yo vé di'w ke, wè, èske sé té pa on atanta? Mé tout moun té ja sav sé té on atanta. Sé mésyé, yo enmé il-la. Yo pa enmé nou. An ka rèdi sa, yo enmé il-la, yo enmé riviè-la, yo vé lanmè-la, yo vé oksijèn-la, yo vé pié mango-la, mé yo vé tousa san nou. É sé pou sa yo ka fè timoun an nou pati, yo ka voyé yo o Kanada, an Anglétè. Ou ké vwè ni dé Gwadloupéyen ka réyisi. Mé yo o Kanada, yo an Anglétè, yo pé pa rètounen, paskè biten-la, ni on sistèm ki mèt an plas pou toujou lé menm ki réyisi, en. É nou ka byen vwè dépi Covid, réprésyon-la, réprésyon kolonyal-la ki pli pwisan, sétadi pa rapò o swanyan. É an kay, bon, an Centre des Arts, mé dépi kè, antouka, an rété ka fè vizit pandan on bon moman a lakèy. É an pé pa konprann k'an mwens dè 6 mwa, nou ni plis d'on santèn dè fanm kiné ka sòti an Ewòp pou vin travay Gwadloup, é sé moun-lasa pa Gwadloupéyen. Ou swiv? Sa, ou vé di mwen nou pa ni pon konfrè, pon konsè ki fè étid a kiné, pa ni pon Gwadloupéyen an Frans ki anvi rètounen an péyi a'y é ouvè on kabiné dè kiné. Oblijé kè ni dé, sé pou sa ka di fò nou arété osi. Fò nou fè otokritik an nou. Mé fò pa nou malmennen nou adan kritik-la. Paskè afòs kritiké nou di toujou, wè, nou pa bon, mé nou ka fè jénès an nou lévé menm biten-la. Nou ka mèt an tèt a jénès an nou kè frè a'y pa bon, kè Gwadloupéyen sèsi, nennennen. É sé pou sa kè finalman ou ké vwè kè dé ni moun ka vann tè a yo ba étranjé. Paskè yo toujou di yo kè Gwadloupéyen sèsi, Gwadloupéyen sèla. Sé sa, sé on sòt dè, fò nou arété sa. Fò nou arété manjé, kritiké nou kon sa. Ni dé otokritik a fè, an pa di non. Wi, sé vré, ni dé otokritik a fè. Mé annou arété, vwala, sé konsi nou ka fwété nou ankò pa nou menm, en, pou anpéché nou, é sa ka anpéché nou avansé, sa ka anpéché jénès an nou dévlopé. Vwala. É pou rèvini a lafè Clodo, an té jis vé di kè an èspéré kè jistis ké fèt, sa, é kè vrèman pa lajistis, en, kè sa ké rivé bout. É si pa ni lajistis, man ka pansé kè kanmenm fò Gwadloupéyen lévé on lè. Pèsonèlman, an ka di'w sa, man pa pou on kilti dominé on lòt kilti. É pou lenstan, sé sa ka fèt an kaz an nou. Nou ni on kilti a 8000 kilomèt ka dominé on kilti isidan. É sa, fò pa nou, mwen, pèsonèlman, sa ka toufé mwen, an ni mawè èvè sa. Avan, an ka santi mwen prèskè kon Clodo alè-la ka toufé, pé pa rèspiré, ou swiv. Alò, lè ou gadé, fò nou, imaj-lasa kè nou ni dè Clodo atè-la la, sé sa nou ka viv toulé jou an réyalité. Vwala. Mé li pèd vi a'y, paskè sa té fizik, mé nou sa mantal. Ou swiv? É dan lé dé ka, fò nou arété sa. É an ka di franchman, si pa ni jistis pou boug-la, a wè, fò pa. Nòmalman, déja, dépi apré mò a misyé, pou mwen, dépi apré mò a misyé, fò Gwadloup té arété touné. Fò tout biten té arété touné, menm jan ki 2009. Sé pa menm jan nou té sa goumé pou 200 éwo an lari-la, fò nou té sa goumé pou on gran nonm, on gran nonm, lé ga. On gran nonm, a pa on jenn, on gran nonm, sa té pèd papi a'w, ou swiv, on gran nonm. Swiv, fò pa sa té rivé. Alò, fò nou lévé pou sa, fò pa nou rèsté ka gadé sa kon sa. Vwala, ni dé konba a mennen, ni plen konba a mennen, mé tala sé yonn ki trè enpòtan paskè la nou ka palé dè lavi. Byen mèsi, byen mèsi, kanmarad, byen mèsi, éfèktivman. Kanmarad-la ban nou onlo bon enfòmasyon asi sa. Alò, nou kay akéyi dé nouvo kanmarad ki rivé, dé nouvo kanmarad ki kay ban nou dé ti mo. Bonjou, bonjou, kanmarad. Alò, prézanté'w pou moun ki poko konnèt vou, é ou ké ban nou apré sa avi a'w si lafè Clodo. Bonjour à tous. Alors, moi, c'est Gladys, militante. Alors, quoi dire ? Quoi dire ? Je pense que tout le monde s'est exprimé là, hein. Tout moun ja palé, tout moun di sa yo té ni a di, sa nou té ni a di. Moi, je ne sais pas si j'ai de la sagesse, hein. Je la travaille tous les jours. Mais quand je vois comment on malmène nos jeunes, comment je vois comment on malmène nos anciens, je n'ai plus envie de parler, hein. J'ai juste envie de dire kan, ki tan. Il y a plus de mots. On est au courant de tout ce qui se passe. J'ai des enfants, j'en ai quatre. A pa Gwadloup-lasa an vé lésé ba yo. D'autant plus que Clodo, les grands frères, Kalala Omotunde. On arrive même à, pardon, hein, oublier de les nommer, mais ils sont tous là. Tellement que la liste, elle est longue. J'en ai marre, j'en ai marre, je n'ai pas de mots. Sé kitan pèp-lasa ké lévé ? Parce qu'on est une minorité. Mais tout le monde sait. On arrête de se cacher derrière, oui, mais le traumatisme, oui, mais annou arété avè tousa, zòt ka pwofité de tousa yo ka ba zòt. C'est tout ce que j'avais à dire. Bien, merci Gladys.